Si pu ke ihin abang ke pu chechorlut ma amek lo ihin abang ke, keng chinglok lo, ahokpet abang ke. Pulo abang si chelang aphrang ma. Pu ke keng chinglok rup lo mati di ho. Ta keso lo, pu chechorlut ta isi keso lo. Pulo so keso si itum chelang aphrang ma lalo non abang ke. Oh, hala si chelang aphrang nangpo ke. Si non abang ke keng chinglok sai se lo non, dak Bokajan homosti, Bokajan homosti asor dak ke ave ho. Ta alanglitum LA lo. Mo ta thanlo. Bokajan homosti arlo ke bang 3000 bak do, vote kejok arat atum. 3000 angbong si ilitum a-Karbi atum ke bang 616 vet mati. 30,000 along si itum ke 1600 vet, 1600 vet. Te lake ledundepin lo ke di. Nahok ta ledundelo lake. Lason si nelitum ha Kopili, nelitum ke Kopili asor lo mati. Kopili ta abang ke second Bihar pu ningje tanglo. Di. Second Bihar pu kaningje longpo, the abang lalo hadak ta aphai abang ke ilitum ke dak ke 11,000 bak si do. Anke ha Bihar pen kevang lo, kusi dak 16,000 bak do. 17 bak do. Lason si pu Howraghat mate Howraghat, oh, vangthupo pu Amreng, Deopani ta ho. Lason si penang an homosti along abang ke ilitum arideng along avedetlo. Kiphlut loklo. Lasi non kachiri nangji abang ke lapuson thot akeso abang, lapu ta nangdanglo pulote kosonpo. Along kaprek kaprek pu ingdang bomte kosonpo ante. Lasi pirthe along ke isi adet, isi alongri ke anujokpi ke jasemet ke lake rajchari ajakong mate political ajakong lo, isi abang ke beha bepar, business ajakong. Athema tangka maha an ke la business keklem atum along si atum si dopetlo mati. Isi abang ke dak ke political ajakong lo, thaksi abang ke. Non ke ilitum ke ason tin along ta phodundepinlo. Longle phelang ta bang cherai bomlo ke di, bang nang-ongmulo. Anke katiki puta, non dak sa katiki puta, penang din ke bagan kethe an ke itum kali ke di. Penang bagan kethe an ke. Hala pu nelitum anatthu ta sonlo. Non katiki aphrang ke itum ta proof pu katiki dun. Non ke la ningkan pho ningkan throk angbong ke adi cherung thailo itum nelitum ke. Tiki kelo nok ta. Hidi along ta chipi bomlo. Sonsi penang an katiki ason anta itum ke non ke odunlo. Bangsi paphranglo so ahin ta. Anke lo kacharli ahin pusita non ke ili le paphranglo, bangsi paphrang munaklo. Anke lake business pu abang ke lake chethan jok phlotlo lake. Pini pu Bokajan, Sukhanjan, Khatkhati, Diphu ahithi, Dongmukak ahithi, Howraghat ahithi, Vothatlangso ahithi, Kheroni, Phelangpi ahithi, Hamren ahithi, la hithi kulat dukan, bojar hithi pu an abang ke itum le kedo lo. Itum arideng le kedo lo. Pini contract akethe kethe, kuti kuti klem anta itum amonit arideng le do lo. Ante lahaihui ajakong itum paphidun thai, asitin ahin ta paphidun thai, non kachiki klong ke isivet lo. Jakong ta kethenei lo, lapen kachiki kepaphisi nujokpi he. Nujokso krep thailo. Nujokso krep thailo na nujokpi kachirip ke lake political ajakong lake council ahem chelangding chotlo. Anke laso a council ahem along ta anghoi, kadokave ke 26 do anghoi. Council ahem arlo. La 26 angbong si, non Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Ajit Kumar Dey tangho, Komania Chetri tangho,